xong chụp xin nhà subscribe, nâng xin nhà cần đấng, like, comment and share đam bay tụi bạn. Hello, guys. Okay, stay nè ở này. Chụp từ miền đông xem bạn lòng ý mà đòn tiền hái. Okay, ta nè ở này sốc sờ bài chết tê. Okay, bớt xin nè ở này sốc sờ bài chết tê. Rồi có mà thà lo. Okay, nè ở này comment đã. Mà thà good good mua được hàng cào video để phòng đài. Okay, nè như này. ខ្ញុំបាទចង់សួរអ្នកនរអស់គ្នាបន្តិចបន្តពីអ្នកនរអស់គ្នាបានរៀនជាមួយលោកខ្ញុំបាទមួយរយៈថាអ្នកនរអស់គ្នាចេះនៅអ្វីខ្លះអូខេអានេះអាចខមមិននៅខាងក្រោមបានដូចគ្នាណាលោកខ្ញុំបាទចង់ដឹងបន្តិចហើយមួយវិញទៀតអ្នកនរអស់គ្នាមានយកមេរៀនដែលលោកខ្ញុំបាទបង្រៀនមានមើលឡើងវិញហើយក៏មានបាទថាយក វាទៅអនុវត្តនៅប្រចាំថ្ងៃយើងរៀននិយាយជាមួយមិត្តភក្តិយើងតើយើងមានបានធ្វើអញ្ចឹងដែរអត់អូខេអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាបានថាអត់ទាន់បានធ្វើទាំងអែប្រញាប់មកថាធ្វើវាឡើងណាកុំចាំស្អែកឬក៏ចាំថ្ងៃណាដែលយើងថារៀនគឺអត់ទេបើយើងអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់ទឹកចិត្តរៀនហើយអូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែប្រឹងរៀនវាណាមិនថាចេះច្រើនឬក៏ចេះតិចក៏ដោយអូខេ អញ្ចឹងថ្ងៃនេះលោកខ្ញុំបានក៏អត់មានអ្វីដែលច្រើនដែរណាក៏ចង់សួរអ្នកនរអស់គ្នាប៉ុណ្ណឹងអូខេហើយវិញទៀតថ្ងៃនេះគឺយើងមានមេរៀនមួយសម្រាប់មករៀនអ្នកនរអស់គ្នាប៉ុន្តែគឺជាភាគតមេរៀនការពីភាគ5ណាអូខេហ្នឹងហើយយើងតទៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងអូខេណាអញ្ចឹងក៏អត់មានអីទៀតដែរអញ្ចឹងអូខេអត់ឥឡូវយើងចូលមកមើលមេរៀននៅថ្ងៃហ្នឹងនៅពេលហ្នឹងតែម្ដងទៅអូខេកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរណា โอเคนี่คือเมเรียนของเราในថ្ងៃนี้ផងដែរโอเคนั่นจังថ្ងៃนี้គឺយើងតមកភាគទី6โอเคហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគឺដល់ឃ្លាប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃទៀតហើយអូខេអញ្ចឹងឥឡូវកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរឥឡូវយើងចូលមកមើលមេរៀនរបស់យើងតែម្ដងអូខេណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឃ្លាទី1នៅថ្ងៃនេះគឺវ៉ាយ៉ោតាទឿនហ្វា I would like to make a phone call. ខ្ញុំ ត្រូវការ តេ ទូរស័ព្ទ អូខេ អញ្ចឹង បើ យើង ចង់ តេ ទូរស័ព្ទ ណា យើង ត្រូវ និយាយ ពាក្យ ហ្នឹង 我要打电话 我要打电话 ខ្ញុំ ត្រូវការ តេ ទូរស័ព្ទ អូខេ តោះ ពាក្យ ទី 2 父亲有 公用电话吗 父亲有公用电话吗? 我懂点 父亲有公用电话吗? OK 你知道公用电话那么多多少少的那个 Is that a public phone around here? Around here? OK 那么多少少的那个多少少的那个 ឯងចឹងនៅចិត្តនេះមានទូរស័ព្ទសាធារណៈដែរទេ ហ្វូជីនយូកុងយុងទៀនហ្វាម៉ា អញ្ចឹងបើឥឡូវវាដូចជាលោកខ្ញុំមកដូចមិនសូវឃើញទូរស័ព្ទសាធារណៈហ្នឹងឯងបើពេលមុនលោកខ្ញុំមកធ្លាប់ទេកាលមានទូរស័ព្ទពីមុនយូរហើយអញ្ចឹងយើងទៅកន្លែងគេមានទូណាបើមានទូគេតាមតូបអីចឹងណាគេមានទូរស័ព្ទសាធារណៈហ្នឹងទេទៅប្រហែលទីប្រហែលរយអញ្ចឹងទៅពីមុនណាហ្នឹងឯង ហើយនៅចិនក៏សបោដែរទូរស័ព្ទសាធារណៈហ្នឹងតែនៅខ្មែរយើងលោកខ្ញុំបានដូចអត់សូវឃើញបើពីមុនច្រើនតែឥឡូវដូចអត់សូវឃើញណាដែលទៅសេងសេងនេះក៏មានដែរមានទូមានអីចឹងណាអូខេអញ្ចឹងបើយើងចង់សួរគេថានៅចិនហ្នឹងមានទូរស័ព្ទសាធារណៈដែរទេយើងត្រូវនិយាយថា ฟูจินโยกงยงเตียนฮวามาโอเคจะลูกชมบ้านของชื่อยีมอาร์หรือยืดผมพอดได้อาจเปิดตัวรวยนะจะสังคมท่านเนี่ยอ่ะนี่หนึ่งสตาร์บัคให้หนึ่งอ่านดาวลูกชมบ้านของได้โอเควีสื่อเสี่ยวหวังมาเวเวนั่นฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเวฮัลโหล ຈັ່ງເວນະເອີຮັລໂຫຼຄືລູກວາງແມນຈັ່ງເນາະສາວວາງແມນໂອເຄ
dương vậy tôi sao chứ đây là cứ sao quá mẹ chứ mà sân dương tê tôi sao mà tha với ấy sự hay là chung môn đại dương hai hai từ nè ok và tha với sự sao quá má à đây sao quá mẹ nữa như vậy chẳng nó như vậy tôi sắp nhưng anh vậy bị clear đang bán đầu tiên vậy chị vân xào chu trai má vậy vậy chị vân xào chu trai má chị vân xào chu trai má xào chu chu mua kệ đấy ok chị vân nó là sông su chứ đâu yên tây là sáng sông su xào chu nào ăn nè. Hello, are you Mr. Chu here? Xin mời ta, đây ta, xéo chú nâng nợ à, đây ta xéo chú nợ đại tề. Chẳng cái này nâng dân dân xua rồi nè nam mà nè, hay dân tề từ chẳng ngắn là dân thập vệ, chính vân thâm xua, xéo chú trai mà, xéo chú nợ à, dân tề từ tạc kế, chung đẹp tạc kế, dân ai nhịp biện đang bán á, xong xua, xéo chú nợ à, dân đồ ai xéo chú nâng đại chmu mật phẹt vào giờ máu nó là dân cho xua rồi nó cứ ok và đầu tiên vế chị vân xào chu trai ma xào chu trai ma bây giờ ở đại khác cái gì cắt đã xào chu trai ma là phần năng chẳng là ta vẽ sơ miên ở sự chi vật hóa ok và tiếp trai trai xin sao tầng xin sao tầng chạy xin sao tầng và ok xin sao tầng nữa nhớ hệ đáp án ok vì là smile là cái xôm rong chạm một plate xôm rong chạm một plate chạy không được cho bạn bỏ thả nơi ta đây dân dị thòm đa chẳng hết nơi chạy đừng là nơi ta xin sao tầng nó có xin tầng tầng nếu có chính tầng ý xa nhưng anh ấy ban cho đàn chân biệp xế như lúc mà lọc bà đến nàng ốc này là chính tầng ý xa nha nhớ tầng tầng mà tay nó khăn ông bà dấu này lúc mà đã chính sao tầng đó đồng bây apply nàng ốc này bị thông bày nó xuống trong template ok chính sao tầng ok tỏ tỏ tiết ta sử mò sử hồ hủy lại ta sử mò sử hồ hủy lại chú sĩ again, ta sẽ mở sĩ hậu hồi lại. When we should come back. When, ok. Lại, nâng này, lúc chúng bạn tôi khởi biệt xì mà, ok, lại ta này ha. Ta sẽ mở sĩ hậu hồi lại. Ta này như một bài thân niên nữa, nâng thế. Ta nữ bê na quạt tờ lọc một mình. Giá lúc chúng bạn bỏ xong đúng dương ai cho tạp bạn ở đây là quạt món thờ nữa, nâng này. Chắc lại nâng như thân niên. Ta niên nó bên nào ta lọc màu vinh rồi sao dương thật xế lại nó tha nó như là thật xế tha pro của bán tha sợi của bán như đạo mùi na của bán này chẳng hết nha đây ở đây chẳng lúc chúng bạn đã xóa khám ai bảo phải đặt quận bóng tới nằm bây dương dễ tu tớ chứ như tha tha sử mò sử hộ hủy lại tha sử mò sử hộ hủy lại chúng bởi dân trong suốt ta ta nó bên na qua tập lọ mà vinh niên tập lọ mà vinh nhưng thở phá biển nặng nè rồi có phá biển nỉ ta nè nó bên na tập lọ mà vinh chứ những đầu thà năng chứ những đạn nỉ nỉ sợ mỏ sử hậu hồi lại nỉ sợ mỏ sử hậu hồi lại vẫn đang đó cứ ok ấy đó tao tiếp xin ta gửi qua hủy cái điện thoại xin ta gửi qua hủy cái điện thoại đầu tiên xin ta gửi qua hủy cái điện thoại hủy cái điện thoại xin mà nói tiếp xin ta gửi qua hủy cái điện thoại chứ mà ai hủy cái điện thoại mà phải làm mấy please tell her to call me back ok nên ông này mình ông lấy strap nên ông này chạy hai bên đó ok chứng không ai bảo ta xô mà qua tết rồi xả mọc khi ông Vinh Phong ok nè sa bây giờ còn được ở nơi chẳng hết nữa chẳng những vậy thôi mấy chính tha cái của hủy cái tiền hoa xong rồi có tê sạm một vinh phong được giải nhà xa có bán này tha tê một vinh phong nhà gì chẳng bán á hủy cái tiền hoa đó mà là tê tạt lọ màu với nhá
kê vô thà tê tà lọp từ bên nào kê tới quạt từ nè nâng ai ok một bài tiết nì sơ mò sư hô yô khống nì sơ mò sư hô yô khống again nì sơ mò sư hô yô khống ta nè bên nào nè miền bê tùm nê có miền bê là chẳng hạn ok chân when are you free time ok when are you free time you can go with me chinali thế nè họ đang nghe nè ok ta nè bê nè miền bê tùm nê chân bây giờ chọn su kê ta miền bê tùm nê á yên su thăm mấy nì sơ mò sư hô yô khong nè nì sơ mò sư hô yô khong yên su miền bê tùm nê á từ từ cái từ đa lên với nhóm ấy à thế nào ok từ điền cho điền một cái này bạn cứ bạn o thế nè mẹ su kê pen pe tầm này á từ đa lên nè ok à thế nhưng su pen này á từ từ điền ok nè cho nên các bạn sẽ chân đặt ở đây à suy pen ý xóa kể ý xóa số mà đâu khởi ý đó ok 我们在哪儿见面 ấy à 我们在哪儿见面 một lần tiếp 我们在哪儿见面? Where should we meet? Okay, chúc nhạc lại nha. Okay nha. 我们在哪儿见面? Ta bù yên chúc nhạc nơi nha. Yeah, mấy xuống mấy bê tầm này á lỡ. Chúc nhạc lại nha. Bất sân nghe cháu ta, yếu không. Sao mấy bê? Nhưng mà mấy bê tầm này đó. Chẳng dần dần, biện nâng to tiên. Chúng bây giờ chụp nên nơi cái lại ná lỗ. Ok, như vậy thôi. Women chai nà chuyên miền. Women chai nà chuyên miền. Ok, chẳng hợp biệt trong cái bây giờ. Women chỉ điện chuyên miền. Women chỉ điện. Bố sự chỉ điện chuyên miền. Mà tôi bây giờ bán nạt khi có chụp nên ná hơi. Cứ dừng thời nhị bị kế. What time should we meet? Ta... dương chụp nên nó mau mà bộ dương chụp nên nó mau mà ok nè chứng bởi dương chụp nên nó mau mà dương cua là gì biết thao vua mình chỉ điện chuyên miền nhưng mà ta chụp nè chỉ điện nó mau mà vua mình học bộ dương nữa chứng bộ dương chụp nên nó mau mà tới chứng vua mình chỉ điện chuyên miền như anh gì biết được bàn ok chứng vì ô lúc xem bàn bên trong trong nơi ở bây giờ này phong đài chứng chạm to nơi bây giờ cao tiết để sao lúc xem bàn ở đại tràn có mọi nào nên mơ tới tràn bay mẹ nè stress thế liên tràn bay cầu về mình lo đây nó là ngày chứng lúc xem bàn comment nào nên thầm ngày đã đọc bây giờ nó tới cứ đã xuống không nào nên đang chạm đọc bản tới cứ ok nè ok chứng số máu con trai trong buka tôi xin anh video mini và lúc xem ba này giấy tờ được gọi bằng điện tờ được gọi miễn cả lại na cả về đốt xe tờ việc khóc lại na số nào này chia sẻ phòng này từ ở này na là ngay hãy ai comment được hàng cái video này bán comment lại nãy chia chia sao các bạn recon các bạn từ tôi vô thằng ở na sầm khăn là này ở này bình chân chụp bò thằng ở này na lúc xem bạn đừng cài prai nợ vay đài bản thân chim miên cùng họ có chung cái lại nam mùi ok chương chỉ trong cái rồi nè only subscribe hay nữa bật toán complete like subscribe nè mùi phong nè ngay một lần mở video mùi tiệt nè ngay ok thank you for watching or my video ok bye bye